Kuule, kas Lasnast on meil siin või ei ole? Aha. Aga tere, aga miks te, ma tulin küll neid? Me jäime 2 minutit sille. Ma jäin rohkem. Ootsi, mind pinge tee alle. Ma olen Karli kakandel. Kõige kavaram, kes pinge peal istuda. Mine alla tead. Aga... Mis ei parastanud kuule? Tänane miiting on samuti võimude poolt heaks kiidetud ja tänane miiting erineb eelmisest selle poolest, et rahvuslipud saavad lehtida meie liikluses. Tänane miiting on kavandatud ühe tunni pikkuseks punkt kõnedega
püüame teha hästi kontsentreeritud ja ilma viperusteta. Nimelt see on tingitud sellest, et osa inimesi ja võib-olla kogu meie pere soovi korraleda ka sinna, mis toimuvad rahvarinde koosolekud. Ja ma annaksin avasõnad esimesena sõna Molotov-Ribbentropi pakti avalikustamise Eesti grupi algataja liikmele Marge Parekile. Valdur Elmit, Karin Inno, Juhan Teter, Kaja Tundus.
ERSP asutava koosoleku pühalik osa toimus Filistvere kirikus. Loodavad parteid tervitasid Läti rahvusliku sõltumatuse liikumine, Helsingi 86 ja Helsingi 86 Riia osakond. Sündmus filmisid ka pressiklubi Plasmas esindajad Moskvas. Koosoleku vaheajal käis Filistvere surmaajal päästekomitee liikme Eesti iseseisvuse märtsri Jüri Vinsi haual ja vabadussõja monumenti juures ning asetati sinna lilli. Juhatus teeb ettepaneku kuulutada 23. august rahvusõiguse päevaks. Filistvere 21. august 1988. Sõna saab Molotov-Ribbentropi pakti avalikustamise Eesti gruppi liige Erik Udam. On avaldatud seisukohti ja artikleid Eesti enesemääramise küsimuses, pidas Eesti rahvusliku sõltumatuse partei korraldav toimkond vajalikuks vastu võtta selles küsimuses oma seisukoht, mille ma loen praegu ette. Eesti rahvuse seisukohalt esmatähtsas küsimuses on rahvuse edasi kestmine, mis on praegu vaieldamatult ohustatud välise surve tagajärjel. Edasi kestmise eeltingimuseks on suur hulk kultuurilisi, poliitilisi ja majanduslikke võimalusi ning vabadusi, millised tagaksid Eesti rahvuse arenemise ja koha kõikide maailma rahvaste hulgas. Meie peame selle eesmärgi saavutamise kõige paremaks viisiks riikliku iseseisvust. Suveräänselt Eesti rahvusvabariiki, milline oleks üles ehitatud demokraatlike põhimõtete ja inimõiguste austamise vaimus, kus riigi keeleks oleks eesti keel ja kus austataks vähemusrahvuste õigusi. Pretendeeri oma seisukoha ainuõigsusele. Tunnistame teiste rühmituste õigust pakkuda teistsuguseid teid Eesti rahvuse tuleviku kindlustamiseks. Oleme nõus nendega diskuteerima ja koostööd tegema, kui ka nemad ei pea omi seisukohti ainuvõimalikeks ja ilmeksimatuteks. Meie ei pea õigeks nimetada Eesti iseseisvuse taotlust separatismiks. Pigem võiks seda nimetada Tartu rahulepingu rikkumise lõpetamiseks, teise maailmasõja käigus toime pandud rahvusvahelise õiguse rikkumiste tunnistamiseks ja Atlandi harta ellu rakendamiseks. Praegu on rahvusvahelise leppimise ja pingete lõdvendamise aeg. 1988. aastal on leitud või peaaegu leitud lahendused suurriikide iseteadvust valusalt puudutavatele umbsõlmedele, nagu Nõukogude vägede välja toomine Afganistanist, Iraani-Iraagi sõja peatamine, Kamputsea iseseisvuse taastamine, partisani sõja lõpetamine Kesk-Ameerikas ja Angolas. Miks ei võiks selles loetelus seista ka Eesti iseseisvuse taastamine? On hakanud kriitiliseks suhtuma staalilikku välispoliitikasse. Leenini poolt Eesti Vabariigiga sõlmitud Tartu rahulepingu austamine ja Eesti iseseisvuse taastamine lisaks Nõukogude Liidule loodud rahvusvahelist usaldust ja prestiisi. Tõestaks, et Nõukogude Liit pole enam see Vene impeerium, mida Leenin nimetas rahvaste vanglaks. Ka sisepoliitiliselt võidaks NSV Liit Eesti iseseisvuse läbi, sest vabaneks seega ühest rahvuste vahelise pinge koldes. Kuriili saate küsimuses on NSV valitsus oma hoiakust muutnud. Loodame, et järgmisena revideerib NSV valitsus oma seisukohti Baltimaade küsimuses. Paljud suurriigid tunnustavad jätkuvalt see juure Eesti Vabariiki. Eesti iseseisvust toetava resolutsiooni on vastu võtnud Euroopa Parlament. Sellises olukorras ei pea me õigeks Eesti riikliku iseseisvuse küsimuse vaikimist või taotluste maha salgamist praktikaliste kaalutluste.
Kas saab keegi toetada meie iseseisvuse nõue, kui me ise deklareerime, et me iseseisvust ei soovigi? Kui me ütleme lahti rahvusvahelisest tunnustusest, kuidas suudame seda tulevikus uuesti saavutada? Eesti ees! 13. augustil 2008. aastal! Eesti muinsuskaitse seltsi kesktoimetuse liige Ivo Rull. Mina kaasõnestlasen. Molotov Ribbentropi pakti sõlmimine koos salaprotokolliga sai iseseisva Eesti vabariigi lõpu alguse. See oli küüniline tehing, milles meid käed kurat ja saastan ning selle tagajärjel ühest teiste rahvastega tõlvati vägivaldselt Nõukogude suurimpeeriumi koosseisus ka meie rahvas. Nüüd on see kuritegelik dokument avalikustatud. Ja teie teadusega tekib küsimus, mis saab edasi. Ennem kui ma püüan omalt poolt selle küsimusele vastata, teeksin kõrvale võitjana mõningad mõtteavaldused selle impeeriumi suhtes, millesse me liidetud oleme. Kogu inimkonna varasem ajalugu on selgelt tõestanud, et taolised suurimpeeriumid on oma olemuselt absurdsed ning varem ja hiljem nad lagunevad. Nii on see ühte kuuendiku maaste vees kaadava Nõukogude Liidu vägi. Nõukogude Liit on loodud absoluutselt ebademokraatlike meetoditega ja iga tema praegune demokraatlik samm peab ohtu tema eksistentsi. Ma loodan väga, et perestroika annab Eesti rahvale võimaluse saavutada iseseisvus ilma vägivalda kasutamata. Sel ajaloolisel momendil, kui meie iseseisvuse saade sai esmakordselt rahvusvabariigi kuju, see oli siis, kui Venemaa ja Saksamaa korraga kokku langesid. Arvestades tänapäeval maailmas väljakujunenud poliitilist reaalsust, me enam millegi taolisele loota ei saa. Kuid seda enam peaksime praegu tähelepanekud jälgima, mis toimub nende rahvaste seas, kes jagavad meie ühist saatus. Ilmselt ei ole vaja, kui hakata siin pikalt rääkima, kuivõrd oluline on meile ja mitte ainult meile praegu Armeenias toimub. Samavõrd selge on ka see, miks seal toimuvad meie eest niivõrd kiivalt varjatakse. Mul on hea meel, et möödunud laupäeval loodi Eesti rahvusliku sõltumatuse partei. Nüüd peavad need oraatorid, kes siiamaani on pidevalt rõhutanud, et meil tuleb arvestada reaalselt väljakujunenud reaalsusi. Peavad nüüd peavad need oraatorid hakkama ise arvestama reaalselt olemasoleva ERSP-ga. Ja mis olulisem, lõpuks ameti on löödud mõra aastakümnes valitsenud totalitaarsesse ühe partei süsteemi. Nagu me mäletame, organiseeriti hiljem need inimeste vastu ajakirjanduses terve laimukirjutuste sari ja need ei olnud mitte ainsad surve vahel. Ma arvan, et nüüd, aasta hiljem, võiks õppetunnina avaldada toonastest paskülidest kõige räigemat õppetunnina ajakirjandusele. Ja ma loodan ühtlasi ka seda, et täna siin viibivad Eesti esindajad käituvad võrreldes möödunud aastatega uudma soliidsemalt, sallivamalt ja objektiivsemalt. Lõpetuseks esitan ma aga omapoolse nägemuse juba kõne alguses püstitatud küsimusele. Mis saab edasi? Meie vabariigis hoiavad poliitilise võimu juhtlahje need, kes on otseses sõltuvuses vabariigis. Aga tundub, et siiski absoluutses enamuses on rahvaolnad, kes näinud uskuvad, et isemajandav ja poliitiliselt rikkumatu Eesti on suure impeeriumi koosseisus võimalik. Ja sugugi mitte väike, ma arvan, et tänas inimestest enamus arvab ja loodab, et Eesti saab areneda ja jääda püsima ainult iseseisvana.
on meil tänaseks päevaks välja kõnenud reaalne poliitilise mõtlemise pluralism. Tähendab, kui me tahame edaspidi rääkida demokraatia arengust, siis ei tohi ükski olemasolevatest rühmitustest nõuda teistel oma juhtiva ja suunava rolli tunnistada. Kõik rühmitused ja liikumised peavad üksusega diskuteerima võrdsetel alustel. Esimesteks sammudeks saama mitme parteisüsteemi järkjärguline ellu rakendamine ja selle pinnalt demokraatliku parlamendi valimine. Tänan! Äärelinnades, asulates, maakohtades. Neid reedab pikk kõrge plank, mis on roomakalt värvitud või värvimata. Hoiatavad keelusildid, okastraadid, põrritsevad, valiputkad. Nüüd on nüüd kõigile juba selge, et tegemist on ühe nõukogude militaristide kõigupaigaga Eestis. Teisik pole tuutud siia keegi, ta tuli siia iges. Ma olen kohe lobad ja lihtsalt lubad. Tänan tähelepanu.
Tere päevast! Head kokku tulnud! Kõik kaasmaalased ja miks mitte ka hea soovlikud külalised. Kuigi ma just eriti seina ei meenuta, olen ma siin eelkõneleja sõnu jätkaks. Nüüd siis isegi juba sunnitud teile ettevõtta luuletuse, mis pärineb aastast 1939 ja kurv, kummaline ja võib-olla isegi meie rahvad, nii nagu paljud teisedki rahvad, kes on Nõukogude Liidu koosseisus, on viimast aastakümnete jooksul kandnud raskeid kaotusi. Isegi nendel aastatel, mida ametlik propaganda loeb rahuajaks, on Nõukogude Liidu koosseisu kuuluvad rahvad kandnud suuremaid kaotusi, kui kandis Saksamaa koos oma liitlastega teises maailmasõjas. Paljuski on selles süüdistatud Stalin ja tema lähemaid ringkondi, kuid kahtlemata on Stalin inimkonna ajaloo üks suurimate kurjategijatest, mis koos oma kolleegi Hitleriga. Kui üks, et nemad ei oleks suutnud kõike seda toime panna, mis on toimunud. Väga palju on süüdi iga lihtsalt kärutäitjad, lihtsalt tapjad kui ka paljud nendest, keda ennast tapeti, et nad õigel ajal vastupanu ei osutanud. Kui üks kirvega vehkiv vaimuhaige turuplatsil paarkümmend inimest ära tapab, siis ei maksa mitte teda sellest süüdistada, vaid neid, kes kõike seda pealt nägid ja mitte midagi ette ei võtnud tema takistamiseks. Minevikku me ümber teha ei saa. Seda saavad ainult Gustav Naani taolised teadlased. Aga tulevik on meie teha. Mida rohkem on neid inimesi, kes avalikult julgevad välja näidata oma eitavad suhtumist minevikus toime pandud kuritegudele, seda kindlamad võime me olla veendumuses, et ei Osventsin ja Buchenwald ega Siberi laagrid ei kordu enam kunagi. Avalikustamise Eesti gruppi aktiivliige ja stalinismi ohvrite mälestusmärgi komitee aktiivliige Valev Kruusal. Head inimesed, kallis Eesti rahvas, ajakulgu mõõdetakse mitte ainult päevade, kuude ja aastatega, vaid ka merde voolava vee hulgaga. Öeldakse ju, et mingist ajast on voolanud või mingi ajani voolab palju vett merde. Kui me nüüd heidame pilgu ainult aasta taha, möödunud aasta 23. augustile siinsamas Hirvepargis, siis me võime tõdeda, et kogu merde voolanud vee hulk möödunud aasta jooksul ei mahu ühe aasta sisse, ka mitte 10 aasta sisse, võib-olla isegi mitte kõigi sõjajärgsete okupatsiooni aastate sisse. Niivõrd tihe, sündmuste rohke ja kiire on olnud möödunud aasta. Kui möödunud aastal Hirvepargis kuulutati välja stalinismi ohvritele mälestusmärgi püstitamise initsiatiivgrupp, siis oli see tohutult julge samm. Ja sellele, nagu kogu Hirvepargi sündmustele, järgnes laimu ja vainukampaania ajakirjanduses. Järgnesid inimeste maalt välja saatmised ja repressioonid 2. ja 24. veebruaril, samuti 25. märtsil
ohvrite hulgas ka mind vahistati lühiajaliselt stalinismi ohvrite mälestusmärgile allkirjade korjamise pärast. Fabritseeriti valesüüdistus ja selle põhjal 19. mai kohtuotsusega tembeldati mind pisil huligaaniks ning trapiti 30 rublase rahatrapiga. Reageerisin sellele avaldusega NSV prokuratuuri järelevalve osakonnale. Vett aga voolas ja voolas merre. Voolas palju rohkem, kui mahub selle lühikese ajavahemiku sisse. Kuni juunikuu alguseni, millal sain õigeks mõistva otsuse prokuratuurist. Oli vett juba nii palju voolanud merre, et mälestusmiitingut 1941. aasta küüditatuile ja samuti allkirjade kogumised nii Linda kui ka Tammsaare juures toimusid vabalt ilma võimude poolsete intsidentideta. Samuti, kui mitte arvestada paari lühiajalist vestlust miilitsa ohvitseridega Raekoja platsil, toimus vabalt ja häireteta allkirjade kogumine vanalinna päevadel. Häireteta ja vabalt sai allkirju korjata ka aprillis Tartus toimunud muinsuskaitse päevadel. Ja jaanipäevaks Eesti Kultuurfond kuulutas välja konkurssi küüditatute mälestuse jäädvustamiseks. Sellega alates jaanipäevaks me lõpetasime veidi ennatlikult allkirjade kogumise. Ennatlikult sellepärast, et konkurssi tingimustes oli pakutud ka alternatiivseid variante igavikulisele skulptuursele mälestusmärgile. Me igati toetame viiesalude, parkide, haiglate ja muu taoliste rajamist kohtade. Kuid leiame, et tingimata peab püstitatama ka ajakambale vastupidava kultuurse mälestusmärgi Tallinna. Selle nõude toetuseks on meil piisavalt allkirju, mis on korjatud kuni jaanipäevani. Sügisel tahame need esitada vastavatele instantsidele. Kui palju on meil allkirju? Pean kahjuks nentima, et meil ei ole veel olnud aega teha statistikat. Oleme olnud hõivatud tähtsate päevakajaliste tegemistega. Olime väga hõivatud, et jõuda välja kuulutada Eesti rahvusliku sõltumatuse partei enne tänast päeva. Palju energiat ja jõudu nõudis ja nõuab jätkuvalt piketi korraldamine, et võimendada end Tartu vabastamise nõudmist. Üle 6000 allkirja. Siin juures tänan siiralt kõiki allakirjutanuid ja kaasatundjaid. Samuti tänan teid nende heasoovlike toetusavalduste ees, mille osaliseks sain mina ja minu kaas võitlejad. See julgustab ja innustab meid. Veel on mul rõõm teatada, et lisaks mälestusmärgile Tallinnas kantakse rahva poolt kokku kivikangur Eestimaa vandri keskmisse Pirisverre. Teekäija, matkaja, turist võtab kaasa kivi, mis sümboliseerib tema muret isama saatuse ja neina küüditatute kannatuste pärast. See kivi pannakse rahva poolt kokku kantud ja kunstniku poolt kujundatud kivi hunnikusse, mis sedamoodi võib pidevalt kasvada aastast aastast.
Eesti ohvritele püstitatava mälestusmärgi seis täna, aasta pärast esimest hirveparki. Sellised on lood vette voolamisega merre. Öeldakse, et Jumala veskid jahvatavad aeglasel kui kindlal. Meie teiega tõdeme, et Jumala veskid on hakanud jahvatama kiiresti. Tagasi teed ei ole. Jahvatagu need veskid kiiresti õigluse suunas, sest enam ei ole aega oodata. Dokumendina ülemnõukogu teatajad ja ajakirjandused. Vast! Vast tuleb tunnistada kehtetuks ja... Palju on veel avalikustada. Võit on juba seegi,
et võisime teatud pidulikusega vastu võtta süütult vangistatuna ja nüüd üldsuse survel vabastatud Mart Niklust. Kahju, et meie keskele viib enam Jüri Kukke, kes pidi oma elu jätma Venema vangilaagrisse. Neil 81. aastate päevil vahetud peale nimetatud protsesse kohtusin juhuslikult ühel tuntud teatud mehega, kel antud palju võimalusi esinenud televisioonis ja raadios ja kes üldse on püüdnud ennast näidata rahvameena. Need, kes armastab avalikuses esineda oma vägitegudega viimases sõjas, aga kes muutus üsnagi kidakeelseks, kuudes minu tähelepanekuis. Neeskuses kujunes välja tema seisukoht. Kõik on ülimad korras ja seaduspärane. Selle tõenduseks olevat meie liigi jätkud kestmine ja tugevnemine. Teamine aga oli tema argument. Iga rahvas väärib oma keisrist. Meenutage, et vestlus toimus 81. aastal. Muidugi, seda generatiivset ütlust võib lahti mõtestada nii kui ka naa. Aga minu meelest on asjatuum selles, et selle aforismivarri on kerge peita oma äraootavad seisukohta ja ka teatud põhimõttelagedust. Kas saab öelda, et laif väärib mõtsukat, vägistatav vägistajat, kurratav oma kurnajat? Ei, vaid tihukesi väärib oma ohtrit ja sama ka vägistaja ja ka kurnaja. Kuna need suhted ei ole kunagi olnud, ega ole ka kunagi võrdõiguslikkuse või vabatahtlikkuse alusel paika pandud. Kui keisri, kui ta jätkub muidugi julgus, soovi ja ausus, on võimalus tõestada, et on keisr, keda tõeliselt rahvas väärib või olla mitte keisr. Selleks võimaluseks on valikuvõimalus andmine oma rahvale. Praegust aega nimetatakse murranguliseks ajaks meie maal. Ühtedeks selle murrangulise tähendatakse on ka need samad funksionäärid, see sama aparaat, kes on siia maali demokraatiat lämmatanud. Nüüd, kui on selgunud, et sellele süsteemile, mida on aastakümne teofoodega ülistatud, varjates tõde või lihtsalt sellest juhtunud mööda minne, vaid vastu küna, mis iga hetk lõenemas nii majandus, sise kui ka rahvusvahelist poliitikat hinnates. Räägivad samad funksionärid ka vajadusest demokratiseerimise õigusriigi loomise järgi. Ei ole praegu mõtet ümber rääkida, mis on ainuparteiline juhtimissüsteem teinud kurja Nõukogude Liidus ligi 70 jooksul ja minu kodumaal ligi 50 aastaga. Oleme nüüd juba näinud ka krokodilli nutmas. Kas me peame veel usaldama seda, mida tegelikult Eesti rahvas pole kunagi usaldanud või kui siis sunnitud tegema nägu, et usaldab. Nii mõrvar, vägistaja kui ka kurnaja saavad ikkagi hävistatud, kui mitte siin ilmas, siis seal. Vanematelt, kes ei kasvata oma lapsi, on võimalus ära võtta vanemlikud õigused. Meenutagem lauset, partia, tšesti soovist naroda. Kas julgeb see partei, kelle ainujuhtimisel on teostatud rängad eksirännakud, õigemini kuriteod inimsuse vastu väita, et uus partei, kes on sündimas või sündinud ja kelle sihiks on ravitseda kompartei tekitatud haavad rahva inges, on ebasoovitav. Meenutagem ajaloost, et oli ajajärg, mil natsionaalsotsialistlik partei ei kannatanud enda kõrval teisi parteisid ja milline see viis. Meil aga selline ajajärg kestab tänase päevani. Aeg oleks ajaloost üks kord õppust võtta. Tore, kui teemis asub elama Eestisse. Tore, kui teemis asub elama Lätisse. Tore, kui teemis asub elama Venemaale. Teemist vajavad kõik ikestatud rahvad. Elagu mitmeparteiline süsteem, mis garanteeriks demokraatia võidukäigu ükskord ka meie kodumaal. Ala Liisa. Tähendab, aga millegi pärast kohalikud riigijuhid ja Moskva isandad ei taha mitte kuidagi aru saada, et siin on tõepoolest rahvusvahelist õigust rikutud ja ei taha oma vägesid Eestist välja viia. Tähendab, rahvusvahelist õigust on rikutud Eesti okupeerimise puhul viies põhipunktis. Esiteks, kaudne agressioon 39. aasta lõpul, kui toodi sisse vägivaldselt Nõukogude väe. Teiseks, täielik okupatsioon 40. aasta 17. juunist alates
kui toodi üle 80 000 nõukogude sõduri sisse. Seejärel täielik okupatsiooni tingimustes nukuvalitsuse püstipanemine, ebademokraatlike valimiste läbiviimine ja ebademokraatlikult valitud parlamendi ebademokraatlik otsus ühineda Nõukogude Liiduga. Soome rahvas, eesotsad legendaarse väejuhi Marskal Mannerheimiga suutis purustada Nõukogude agressorite väed ja seega Soome vabariik säilitas oma iseseisuse. Kuid Balti riikidel tõepoolest ei olnud sellist sõjalist jõudu vastu panna, kuivõrd vastupanu oleks viinud hävingule Balti rahvuse. Seepärast tuleb lihtsalt praegusel hetkel nõuda okupatsiooni lõpetamist Eestis ja teistes Balti riikides. Viimane salarel Moskva, Aljošini ja teiste eestvedamisel on nõnda nimetatud internatsionaalne rinne, kes nõuavad venelastele erilisi õigusi. Neid õigusi võivad nad nõuda Venemaal, oma kodumaal. Kallitele migrantidele, et las nad pöörduvad oma kallile Venemaale tagasi, ajavad samakonni, laisklevad ja elavad nii, kuidas nad ise heaks peavad. Selline kahtlane mulje, et mõningad kõnelejad arvavad, et see suur Vene impeerium, see tohutu koloss, et see pidavad veel ikkagi kuidagi seisma. Minu arvates ta variseb lähemate aastakümmete jooksul täielikult kokku. Tähendab tekis mõningane arusaamatus selle impeeriumi eksisteerimise seadustes. Tähendab majanduslikult tõis poliitiliselt peaks ta tõenäoliselt palju rutem kokku valisema. Aga me peame arvestama seda, et selle Vene impeeriumi põhiline löögi rusikas kalsi on ikkagi ju Vene rahvas, keda on kasutatud väike rahvaste alla neelamiseks, mõnitamiseks ja hävitamiseks. Kui enne esimest suurt ilmasõda oli Vene impeeriumis venelasi umbes 75%, siis praegusel hetkel on venelasi jäänud 44% ja arvestades seda tohutud iivet Kesk-Aasias, siis lähemalt 20 aasta jooksul võib venelasi jääda järele 25%. Tähendab, nad lahutuvad asiaatide sees ära ja see tähendab seda, et mitte asjata Moskva õhingspaaniat ei tuta Vene rahvuse saatuse pärast. Tähendab,
tööd elada, lähen 20-25 aastat, on bioloogiline iga, kui palju üldse võiks Vene impeerium eksisteerida. Tänan tähelepanu! Eesti rahvusliku sõltumatuse partei volikogu liige Tunne Kelam. Ma tahaksin öelda paar sõna ajaloolasena. 23. august 1987 oli erakordne päev mitte ainult poliitilises mõttes. Ta oli must päev nõukogude ajalooteaduse jaoks. Mitukümmend aastat ajaloo võltsimist ja moonutamist, mida heldelt maksti kinni meie endi taskust, tuli välja, et oli jooksnud täielikult liiva. Ja on hämmastav see, et 30 aastat peale 40. aastat sündinud kooliõpilased, kes on aastaid lastud üle käia ametlikest ajalõpikutest, ei ole seda õpetust omaks võtnud ja väidab endiselt, et see ei ole tõsi. Oleme jõudnud nüüd uskumatu tõsi asjani kõigest aasta jooksul. Paljud tõed on ametlikus ajakirjanduses avaldatud. Kuid tekib küsimus, kas need on täis tõed. Selles on põhjus siia maani tõsiselt kahelda. Siia maani kehtib möödunud aastal etapoolt välja pakutud ametlik arv Irve Parki kogunes mõni sada uudisimulikku. Siia maali oleme harjunud sellega, et tassi teateid eriti igasuguste õnnetuste ja ohrite puhul tuleb korrutada 10. Küll Tšernobõli, küll Sumgaiti veresauna suhtes. Ja teine küsimus, mis jääb, on kes siis teostab praegu tõe välja selgitamist, nende valede avalikustamist. Peab ütlema, et tõe avalikustamine on viimasel paaril kuul muutunud hämmastavaks moe asjaks. Toimub lausa võidu redimine nagu sprinti finishis, mitmelt autorite vahel, kes suudab rinna ette panna, kes nädala või paari võrra oma väljaandega teist edestada. Kuid ometi tegi küsimus, kas selleks, et omada õigust tõe avaldamiseks, on vaja kõigepealt osaleda paarkümmend aastat ajaloo võltsimises ja selle moonutamises. Tuleb avaldada tunnustust niisugustel ajaloolastel nagu Eva Klaasi, kes tõsiselt võitles tõe väljaselgitamise eest, Heino Arumäele, kes jõudis selleni, et avaldas selle, mida ta avaldas. Kuid ikkagi jääb üle küsimus, kas ja nähtavasti tuleb seda teha, tuleb meil koostada ka ajaloo võltsimise ajalugu. Nagu ütleb täna, on ilmselt vaja täieliku infovahendite kasutamise võimalust nii kodumaal kui välismaal. On vaja sõltumatute uurijate osavõttu. On väga kasulik see töö, mida teeb praegu muinsuskaitse selts rahva elava mälu välja selgitamiseks. On vaja arhiividesse sõltumatutel uurijatel ja kõigil huvilistel juurdepääsu ja ka avalikkuse kontrolli selle üle, mis praegu arhiivides toimub. Ka sealt te kõrvaldata mitte sellised materjali, mis võiksid seniseid võimumeni kompromiteerida. Möödunud aastal ETA lõpetas oma teate 23. augusti Hirvepargi koosolega kohta sellise mõttega, et käputäiel vaenlastel ei õnnestunud Eesti rahvast uutmise teelt kõrvale juhtida. See mõte on täiesti õige, kuid natuke teises suunas. Täna võib öelda niimoodi, et ajaloo moonutajatel ja tassi ja ETA ametlikil informaatoritel oma valedega ei õnnestunud Eesti rahvast tõe ja õigluse teelt kõrvale juhtida.
seda tõendiks on tänane rahvahulk siin. Aasta jooksul on läbitud uskumatu tee. Keegi meist ei oleks osanud seda loota. Ja see näitab ainult ühte, et Eesti rahvas oli tõe ja õigluse küsimuste lahendamiseks saanud üliküpseks. Teist võimalust selle imeväärse edenemise selgitamiseks ei ole. Ja täis tunnustus kuulub selle eest Eesti rahval endale, tema eetilisele tasemele, tema poliitilisele kultuurile, mis näitab, et tõepoolest ta on täielikuks iseseisvuseks küps. Ja nüüd viimane, mida edasi teha. Meie edasine tee on selge, meil tuleb pooltõdedelt minna edasi täistõdedele. Rahva osavõtul ja kontrolli all. Ja täistõdedelt edasi veelgi raskemal asjale järelduste tegemisele nende tõdede suhtes. Järelduste tegemisele inimeste teaduses, meie ameti asutuste teaduses ja ka rahvusvahelises teaduses ning rahvusvaheliste asutuste otsustes. Ja kui me seda teed mööda sammume, siis moolatav Ribbentropi pakti 50. Aastapäev, aastapärast, võib olla tõepoolest meie jaoks mitte ainult mustpäev, mitte ainult leinapäev, vaid ka juba lootuse ja helge tuleviku päev. Sõna saab Albert Türku elusõna. Kallis Eesti rahvas, Jumal ermastab teid kõiki ja ma ütlen teile, et Jumal vaatab kõige selle peale, mis siin Eestimaal sünnib. Ja ma tahan teile öelda, et tal on tõesti hea meel, sest et need mõtted ja need soovid, mis on Eesti rahva südames praegu, ühtivad täiesti Jumala sõnaga. See on väga hämmastav. Ma tahan öelda seda, et Piibel räägib, et Venemaad, et Nõukogude Liitu süsteemi ootab häving ja hukatus, ta läheb kallale Iisraelile, nüüd juba lähemalt aastate jooksul, õnneks ei ole sõnast pikk. Aga ta ütleb oma sõnas, minge temas välja, minu rahvas. Ja ma ütlen teile, et see on tõepoolest asi, mida me peame tegema selleks, et me kui rahvus, et me kui kas või ka üksik inimesed võiksime jääda elama. Miks pärast? Sellepärast, et see süsteem hukkub ja ka meie koos nendega, kui me nende sees oleme. Me peame otsustavalt tegema ühe sammu, me peame ütlema lahti sellest, mis meid ühendab nendega. Me peame ütlema lahti nendest siltidest, mida nemad on meile külge kleepinud ja mida me oleme siiamaani rahulikult ja hea meelega kannud. Näituseks see, mis sündis aastal 40 ja see oli ebaseaduslik, sest Tallinlik okupatsioon, mis algas. Ja meile kohandati ka samas Nõukogude Liidu kodakondsus või Nõukogude kodaniku staatus, selle kanti meile. Aga meie keest ei ole keegi küsinud, kas me seda vajame või mitte. Teate, me peame olema, kui me tahame olla tõeses, siis me peame olema tõeses kompromissitult. Kui me oleme tõeses, siis me ei saa olla 10% vale sees. Me peame endast ära heitma kõik selle, mis on vale. Meil on aastakümneid vähemääritud ideid algist arenemise kohta ja sellega õigustades loomalike elusündimusi. Arenemise kogumine tuleks organiseerida ja ma ei oska seda praegu ütelda. Nende dokumentiga saab tuttavaks selle loosungi all Jeesus teeb vabaks. Ma oleks tõtkida natuke üles mõnetas selle loosungi. Seal saab nende paberitega tutvuda. Mu kallid, Jumal õnnistagu teid kõiki, me peame tegema selle olulise otsuse täna. Jumal on meiega, kes saab meie vastu. Kallid saavad, aeg on ootamatult ümber saanud korralised ja registreeritud sõnavõtud lõpetab Eerik Uda. Nagu te kõik teate, 1. juulil algas piketeerimine ülemkohtu ees, kus nõuti Enn Tarto, Mart Nikluse ja Siivert Soldini vabastamist. Mart Niklus ja Siivert Soldin on vabad,
aga end Tartu osas ei ole seni mingit otsust. Ja Eesti NSV organid viitavad üle liiduliste organite osale, kes vaatavad neid asju läbi, kui seal juures nad jätavad oma teada endi arvamuse, kuid end Tartu on vangi mõistetud Eesti NSV ülemkohtu poolt. Süüdistuse on esitanud Eesti NSV prokuratuur ja nemad kõigepealt peavad võtma seisukoha end Tartu vabastamise küsimuses. Eni on kogutud umbes 10,000 allkirja nõudele vabastada end Tartu, kuid tundub, et see on veel vähe mõju. Sellepärast pöördun teie poole, saatke kirjalikke avaldusi Eesti NSV ülemkohtule ja Eesti NSV prokuratuurile end Tartu vabastamise nõude toetamiseks. Tänan teid! Minna hallis, kes soovid selleks organiseerime kolonnidest ennast. Võibolla lõpetame tänase hirvepargi miitingu Eesti hümni laulusega. Mu isama, mu õnn ja rõõm. Teada anna ainult ennem veel. Eesti demokraatlik liikumine 88
kutsub kõigid 8. septembril poliitharidusmaja ette. Nimelt meie nõuame erakorralist EKP kongressi kokku kutsumist. Samuti palub kõiki tulla. Samuti meie loosung on siin väljas, nõuame demokraatiku mitsikuse teadus. See tähendab info korras ja 3 päeva ette me saame ülemnõukogu presiidiumi kirja. Palub kõiki ka ühineda ja kõiki liikumisi juhte saata samasuse kirja. Tavala probleem on väga teravies, palub 8. septembrit maivale tulla. Kõik, poliitharidusmaja ees.
viiete jõudsid juba? Kui tootsin karl lõdab. Päästi brillid. Eesti vabaks! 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 Eesti vabaks!
Thank you.
Ma tahan maha minna. Jaa. Kuule, kas ma aga maati kiiremalt näen? Ma arvan, et me tulebki mäkke minna.
nagu laulu linnulahkest meelest
nagu kellatõri aasapäev. Süda sulab, mõnud mõlgub meel, kõlad kõrvu Eesti emakeel. Võib-olla kõlasid need värsid mõnelegi liiga arhailistena, aga need kirjutas palju-palju aastakümneid tagasi doktor Karl August Hermann, kelle mitmed lauluviisid sellel väljakul tänagi kõlavad. Sellel väljakul kõneldakse ja lauldakse täna ainult ühes keeles. Meie rahva jaoks pühas keeles, meie emakeeles. Lauluväljad on koht, kus rahvas küll erinevatel põhjustel on tihti koos käinud. Kuid koguneda siia poliitilisele manifestatsioonile, see on selle aasta märk. Meie ajal peabki poliitika olema lahutamatu kultuurist. Kultuur on demokraatia tingimuseks, demokraatia omakorda avab valla uksed tõelisele kultuurile. Selle sümbolina astuvadki ära laul ja poliitika käsikäes. Ning jätkugu meil seda laulu ja seda kultuuri, täna õhtul siis Eesti laulu ja Eesti kultuuri edaspidigi. Mis liigutas südame. Nii nagu need
sõnad ja see ilus viis. Aga enne, kui ma lähen ja peidan teiste samasuguste üksindaste inimeste hulka, ma ärkan üles imelisse maailma ja sa oled seal, kui isa maa. Kallid Eesti lapsed, eriti kallid Eesti naised ja austatud Eesti mehed, on lõppemas viimase poolsajandi joovastavaim suvi Eestimaal, mille põletab kuumadest sündmustest, sõnadest ja lauludest lahvatanud lootuses oleme taas saanud ise endiks. Me ei ole enam niinimetatud kohalik põhirahvuses elanikkond, vaid me oleme jälle eestlased. Ja selle eest ma tänan teid, minu rahvuskaaslased, tänan teid teie südametes elava murdumatu isamaa armastuse eest, mida pole suutnud tappa ka aastakümnete pikkune vägivald ja alandused. Tänan teid selle eest, et olete oma hinges elavana hoidnud meie suure unelma, meid kõige lootusetumatelgi aegadel saatnud usu vabasse, õnnelikku ja inimes austavasse iseseisvasse Eestisse. Seda ei suutnud hävitada ei stalinistid, ei natsid, ei suuda hävitada seda ka stagnatsid ega hipernatsid. Kuid me peame ka õnnelikumal hetkel nägema enda seisundit illusioonide vabalt. Ei ole veel kadunud ilmast need, kes internatsionaalse abiandmise nimel otsustavad rahvaste saatusi tankide jõul. See teadmine aga ärgu külvaku meisse lootusetust. Vastu pidi, me peame olema hingeliselt eriti tugevad. Peame elama kõrgendatud lootuses ja usus, sest meiesugune väike rahva elujõule oleks hukatuslik pessimismi ja enesehaletsuse karkudel komberdamine. Ning kui juhtuks halvi, siis jääb meile teadmine, et ühegi üürikese suve oleme taas saanud hoida oma käes meie südametele ja silmadele kauneimat lippu sinimust valget.
mis stalinistide poolt porri tallatuna ootas kannatlikult oma taassünni ülevat hetke. See teadmine annab meile jõu, kas või tuha all oodata jälle üht imelist suve ja mingu mööda kas või tuhat talve, me jaksame ära oodata selle täht hetke. Täna me aga elame veel lõppeva suve õnnestavas vabaduse joovastuses ja ma ei ole nõus nendega, kelle arvates me pole midagi erilist saavutanud. Me saime palju ja väga olulist. Üleeile kuulsime vaino väljase vahendusel esimest korda Eestima kommunistlikult parteid selliseid sõnu, mis ei ole vastuolus meie rahva soovide ja lootustega. Kuulsime tõelisi mehe sõnu. Oleks olnud võimalik, aga enne 17. juuni ilma meie ühistahte võimse avalduseta. Rahva kindlal survel on meie stagnatsiooni punkri müüris kangutatud välja juba mitu betoonblokki. See protsess kestab. See kestab seni, kui oleme saanud valitsuse, kes ei müü meie maad jukhaaval enam maha Moskva ministeeriumide kolonisaatoritele. Me oleme tagasi saanud oma ajaloo. See sisaldab küll rohkem kaotusi kui võite, rohkem valu ja hävi kui õnne, kuid võib olla just meie mineviku hüvitamata ebaõiglus on selleks sideaineks, mis meid valulise tugevusega ühendab oma maaga, koduga, tööga ja üksteisega. Ja selle suve oluliseks tulemuseks on ka see, eriti meeldiv tõsiasi, et revolutsiooniprotsessi Eestis on lülitunud võimukalt meie noorus. See sama rokkipõlvkond, kelles veel hiljaaegu nägime uinuvat ühiskondliku jõudu. Nüüd ma pöördungi teie poole Eesti noored. Maailmas on kaunimaid kohti ja elamiseks paremaid paiku, kuid kõigest sellest hoolimata ei suuda neist ükski asendada teile Eestit. Ta on siin ja ta peab siin kestma igaveses ajast igavesti. Meie sõrmede puudutada, meie silmade hellitada. Kantke seda maad omas südames ning ärge teda kunagi reetke. Ja nõrkuse hetkel pidage meeles, et teile ei ole pärandatud ainult Eestima valu, vaid teile on pärandatud ka Eestima au, uhkus ja viha. Kuid ärge võtke seda viimast sõna kättemaksu seelnena. Me ei vaja kättemaksu, kuid ärgu ka loodetagu meie leplikusele. Me ei unusta midagi ja me ei andesta midagi. Uhke põlgus on väärikaim reageerin. Meie rahva ja isamaa hävingu äärele viinud stalinistlikule süsteemile ja selle väärastunud teostajatele, kes veel tänagi pole maha matnud iha meid uuesti oma säärikute alla tallata. Seepärast me peame võitlema seni, kuni Eestima pinnale pole jäänud üht põlve pikkustki stalinisti. Ja selleks ühendagem oma jõud kõigi inimestega, kõigi rahvastega, kes näevad inimese ülendamises maailma edasikestmise ainsat võimalust. Taulist ühisjõudu me oleme kogenud tänavusel suvel. Meie hinge on puudutanud vabaduse sosini. See peab kasvama täiskõlaliseks, inimhäälseks kõneks. Selles sihis me peame edasi minema, ja me murrame end vabadusse kas või läbi halli kivi. Ükskord me heiskame ka pika harmoni torni sinimust valge lipu.
Tallinn!